So, was hammer dann do? Unterwasserduell. Do hinten irgendwo is net, oder? Oh. Hey, Mann, ein Unterwasserduell. Geht aber. Ja, Benito. Oh, kommt die Todeskralle. Ja, da sollte ma am besten wieder im Licht bleiben, gell? Weil sonst bin ich fällig. Au! Ja, mir sin im Moment simmer gut dran, gell? Noch. Vorsicht! Bricht was runner. Ja gut, war schon. 52. So schaut's aus, geht noch was. Ja gut. Geht nix mehr. Na und? Na nix. Okay, Leit, do gibt's, was hammer do? Kisten, oder? Ja, die kann ich sich behalten. Mag ich nicht haben. Eine unnötige Plagerei. Vorsicht vor Mini-Muränen. Das hat wahrscheinlich wie Schwimmen wieder, oder? In den Tiefen des Meeres. Aha, da schau her. Scheiße. Eine Hetzjagd. Münze. Aber gleich bin ich fällig, wenn sie mich erwischen. Ja gut, die hab ich verpasst. Oh, geh du weg. Ja, der schnappt er. Aber ins Leere. Der gute Mann. Ja, die Hollboje. Aha. Oh. Vorsicht, da kummt er. Der Bandwurm. So, schnell zur Kisten. So, was steht denn do? Ja, ein Münzlein. Scheiße. Scheiße. Hab mich zusammengefressen. Ja, Münzlein. Nemmen mer mit. Für den guten Zweck. Wo? Da unten. Scheiße. Ja, jetzt geht's wieder los, gell, mit der Scheiterei. Dann mal wieder so weit. Vorsicht! Der Todesgrabscher. Schnell do ni. Da drin is a bissel gsinder, glaub ich. Oder net? Gleich mal den Kugelfisch in die Schnauzen gekriegt. Alle fort. Einer noch. Ja gut, zumindest der Speicherpunkt. Scheiße. Ich glaub, da sollt ich am besten grad durchschwimmen. So schnell wie möglich. Am besten zur Münzen gehn. Nein, bleib fort. Scheiße, komm net her. Was sagt er dann? Gibt mir wieder Leben. Aber ganz recht. So zwischendrin einmal. Oh. Kommt das andere Hirn wieder daher. Moment, da haben wir noch mehr. Also, mir klappt das. Der muss immer da rumrennen, wo ich bin. Das ist aber ein bissel bescheuert. Der rennt mir noch. Also der nächste. Sein Bruder. Oh Gott, da unten ist e Münzen. Die hat der Schänger. Ich mein, überleb ich nicht. Und das auch nicht. Nummer 4. Aber den letzten gibt's diesmal nicht. Ich glaub, da hätt ich die Münzen mitnehmen sollen.